Langhin Phuloni lapente Singhason kachetok Sorkar Timung arong along dolong kavedet ajok rong arat atum penang kesung chechak nanglo. Rong ajo pachingthurji pulo tangte kechengsi asai lake tovar mesen nangji. Athe hithi borva kedam kevang pen chenglok, school college kedam kevangji aphan setame jongsi tovar kemesen ave pulote katikuk thetanji. Lapusonsi BJP rat chari asorkar atum rat apharmansi ajat asai setame dengpiponji pu. Bonta Langhin Phuloni lapen Singhason constituency kachetok along kedo Sorkar Timung arong along dolong kememedet ajok rong arat atum penang an akesung chechak nanglo. Lo kacharli a-osomar atum setame barla becheng apor lote lo kacharli asai hem along kapaledun longle pen morui titi ta aphong do-olo. Lapen nat nat parai harai kachekapji aphan setame penang akesung chechak nanglo. Lapen lapuson akesung ke halapu Sorkar Timung arong detde. Bonta rong kep sose arong arat atum setame hithi borva lapente school hospital heihui ta kevang kedamji aphan labangso atovar anvetlo puta rong arat atum nangpachinidun. Netum la rong thom rong phli lo ladak Langhin constituency kethom keparlo arat kedo Langhin pen Phuloni pen Singhason danglok arat si ladak chunang chuningridun athe ke lapu helo. Alanglitum aphan kepahai aningkan non vang ta CEM, EM atum pahailo. Langso rong bu nangkerek ahut ta nangidunde kalilo. Adolong ta nanglanglanglo. To, nangpathe le, nangpathe, nangpahai, nangpahai noi. Langso dolong ke nangtum aphan nangrappo, nangkimpipo, nangrangpipo pu. Non anta nelitum aphan nangkekimpiji kali, nangkerangpiji kali. Mane netum aphan ke atok anu pusi nangmatha rong lo ne pilo ne lasi. Nelitum aphan ke nangkalangle asonsi non ta non men nengduk alam anchi paklang don lem thetlo, nangkan sita ne pilo. Ako non ta ason thakthaksi ne alangtum vangsi nangpidun nangkoklo. Nelitum ladak dolong dailap Hemre Timung arong agaonbura lo, ne aphurun phurun nelitum nangkachiningri pen ta nanglitum ke kaita aneng ave nanglangdunde. Seta la bahut oite. Ahut pan ahut te la lang nangketheji. La son aya sut gate asapso, sut gate alang ta nangketheji. Son ta sut gate ta hingno laplo. Rong angbong lang nangli thorthorlo. Athe sang cho-endun, school kedun atum pamurok rok si dolo, kedam un-e, kekhuti dopiklo. Tata dun longle lang alang athe, dolong kave, ajat kave, hat un-edetpo, inglong alang pa, inglong alang ke, ikuve nangthepo ke lalo. Kali tang, school kedun pen nangchevoi ta, ha parai ansi an kethondun nang, ajat an anlo. Lapu-an nelitum aphan kesung ke nanglitum ta nanglangdunpo pusi nelitum ke kaita tovar nangcholang phronglo nelitum la homosti kethom arat ke. Langhin pen Sarbang Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.